Chung tini Unakoti region Bru Socio Cultural Organization ni ong ye chini Unakoti region ni keha press meet ma khelaimo ni karon khe, poila wo ang social media rao no aini Unakoti region ni ong ye ang poila hambai ma ri ou. Brao no khakchangmo hambai tre chubai yaphaih ou. Tini chung atkasa press conference ma khemo ni mul karon khe bo se je chini sara Tripura rajyo wo Bru Socio Cultural 12ta region ka ou, BSU ni. Abo 12ta region, protekta region no chung press meet khe ma sayatma, ma mkhaihlai ha. Mani baoh ye karon hing khe, je thanngnai 2023 Bidhan Sabha wo chini standing MLA keha tong ou. Hing khe tre ancholik dol ni MLA pho no tong ou. Khe Bharot sadhin ongpai pore wo je protekta nirbachon ongmo ni loge loge no chini Tripura rajyo wo Bru wo keha ya keha le minister mai tongmo no. Kintu taoh wo je bo government, chung government no pho dus ri mi ya, government chung asa khe tongmo no, sara Tripura rajyo wo Bru jonojati rao, je chini TRP and PTG department tongmo no, abo doptor no keha pho chini Bru wo taoh wo minister cabinet wo ri ya ong thing yo, chung kha dumo bai, kha khammo bai, tini sara rajyo basi no chung mchiri ni nai ou, je Bru Socio Cultural Organization ni mthoh ni ong ye, chung je tre tinta seat vacancy jeta tongmo, abo tinta seat vacancy yo chini Bru no pho keha cabinet minister wo priority riyatma ongthou hing ye chung bo kabung laruh ni hing ye tini press meet ma khe mi sei. Arbo ye chung state government hing khe central government no bono chung appeal khe ou ba kabung laruh ni nai ou je chini Bru no kom se kom TRP ni PTG department jehetu doptor se tongmo ba, chung no pho keha minister pod chini Bru wo tin tin jona MLA, assembly wo jeta bidhayok MLA tongmo ba, khe standing state government ni pho no keha chini candidate MLA tong ou, je Santir Bazar Bidhan Sabha ni, hoito tre ancholik dol no ri ya ong pho, je taoh ni je bortoman government je bidhayok tongnai, MLA tongnai, abo no jora pho chini minister priority ri ya mang thou cabinet wo. Abo hing ye se chung tini Unakoti region ni ong ye, Unakoti region Bru Socio Cultural Organization ni ong ye, chung tini bo press meet ma khelungmung panda, chung ring ye kabulaimo. Arbo ye joto takhu rao, chung bono no sara chini Tripura rajyo ni je Chief Minister pho ongthou, central government ni chini Home Minister Amit Shah pho ongthou, ba chini Prime Minister pho ongthou, chung kabumung laruh nai bono, bono no chung appeal pho khe ou, jate chini Bru wo tre tinta post jeta tongmo, aro wo jate Bru keha ya keha cabinet wo minister pod wo jate mai ya ba panda wo chung bo press meet ma khelaimo panda khe chung tini bo kabo ye press meet khelai mi. Arbo ye tre bisi to chung kau san nai ya, khe chung abo no siddhanto lam dei pho no ong ha, chini central committee bai pho chung convince khelai no bo press meet pho khe ou. Arbo ye jate agami din no je tre tinta post jeta tongmo, aboro jodi chini Bru wo kuno cabinet wo jodi sthan ri ya ong mi khe ba zaga ri ya ong mi khe chini Bru wo, are khe chung Bru Socio Cultural Organization khe tre tre bibhinno angle chini songrungma pho tong ou, BSM pho tong ou, YBA pho tong ou, abo chung proyojon bosoto andolon, democracy movement wo pho chung andolon khe ni baidho ma ong nai hing ye chung bo press meet ni bsing yo sa ye, sakhlai ye khnari mi se. Arbo ye jodi oro chini bo press meet khe thing yo jodi kromo ba bulmo tong mi khe abo joto rajyobasi ni thing yo chung khoma saing ye la ou. Arbo ye bisi kau le sani thanng ya chung, Unakoti region ni ong ye, bo press meet ni bsing yo jate state government ebong central government no chung bo kabumung laruh nai tre waiha, jate je tinta jeta cabinet je sunyo tongmo pod, aro vacancy tongmo pod, aboro jate chini Bru ni bsing yo keha ya keha minister ba cabinet wo jate zaga riyatma Abo mbaoh panda no chung tini bo press meet khemo, arbo ye joto no sal kaham ri ye, tini bo press meet no bisi lau ri ya mani, ro no chini bo kabomung no state government ebong central government no bises khe chung khaja bai khe, khaphang bai khe kabomung laruh ou, jate buskang je tinta je vacancy tongmo abo post wo jate chini Bru ni jate aro stand mai man ba panda wo bo kabomung no chung asa no tini bo press meet no khe nai, arbo joto no hambai, joto no khakchang ou, BSU ayu lau thou, Bru dopha ayu lau thou. Hambai. Tini bo press meet no khe nai, arbo joto no hambai, joto no khakchang ou, BSU ayu lau thou, Bru dopha ayu lau thou. Hambai.